kupatsirani za moyo wa mpingo ku ntchito za mishoni. Mpingo wa ku Archdiocese ya Lilongwe, kulakulu atsogoleri a mpingo wa ku Archdiocese ya Lilongwe amatuma ansembe ena ku ntchito za mishoni kukatumikira ku maiko ena. Nde ine ndi modzi mwa anthu amene akugwira ntchito za mishoni ku maiko ena. Ndili ku dziko la Latvia, ku Ulaya. Mpulogalamu imene tinali nayo mbuyomo tidaona za tanthauzo la mishoni. Tidaona kuti mishoni ndi mawu amene amatanthauza kuti kutumidwa, munthu umatumidwa kuti ukagwire ntchito. Makamaka mkonteksti yathu tikunena ntchito za kutumikira Mulungu, ntchito za kufalitsa uthenga wa Ambuye Yesu. Tidaona za anthu amene amatumidwa ku ntchito za mishoni, kuti ayenera kuti azidziwewo, adziwenso kumene akupita, adziwe za anthu amene akatumikira, adziwe za nyengo za kumeneko, adziwe za zakudya za kumeneko, adziwe ndithu anthu kumeneko kumene akupita ukatumikira. Amene sitidathe kumvera kapena kuonera programu yoyambayo, tingathe kupita pa radio alinafe Facebook kuti tikhale ndi background ya zimene tikukambirana mpulogalamu imeneyi. Lero mpulogalamu imeneyi tikhazikike pakudziwa za mpingo wa ku Latvia, makamaka madiocese, Khristu komanso maparish kumeneko. Ndiye ndikupemphani omvera kuti mukhale pafupi ndi wailesi yanu. Lero mukhalenso ndine Bambo Louis Chikanya. Musa
tikulandireni omvera mpulogalamu yathu ya tiyende limodzi. Mpulogalamu ya lero tikukambirana za mpingo wa ku Latvia. Kuti tikhale ndi chithunzithunzi tsopano cha mpingo wa ku Latvia. Mpingo wa ku Latvia unayamba liti, umachita chiyani, komanso umatumikira motani. Mpingo wa Katolika udafika koyamba ku dziko la Latvia, then known as Livonia, pakatikati pa zaka za 1000 kale limenelo 1000 ndiye kuti kuno kwathu ku Malawi kayaka anthu mwina akayapena kuli akafula akapena, koma ndiye kuti kunali chire kuli anthu ochepa kwambiri apo ndi apo 1000 kalekale. Ndipo mbiri ikunena kuti amene adabweretsa mpingo kumeneko ku dziko la Latvia ndi Kanute Woyera, ndipo chali choyamba chidamangidwa mchaka cha 1048 kale ndithu 1048. Mchaka cha 1255 archdiocese yoyamba mdziko limene la Latvia idakhazikitsidwa mdera lotchedwa Riga, umene lero ndi mzinda waukulu ndithu, mzinda wa Riga, capital city ya Latvia, imene lili Lilongwe, capital city ya Malawi. Ndiye ku Riga kunakhazikitsidwa archdiocese, mpingo okhazikika koyamba mchaka cha 1255. Mzaka za ma 1500 paja mu mpingo mudali what is known as Protestantism, mpatuko omwe udayambitsidwa ndi wansembe wina wa chikatolika wa ku German, dzina lake mati Martin Luther. Martin Luther anali wansembe ndithu wa chikatolika, koma iyeyo adalemba fundo zake zokwana 95 zotsutsana ndi maphunzitso ena a mpingo. Samagwirizana zophunzitsa zina za mpingo wakatolika, nde iye anafuna kuti azike poyera zimene samagwirizana nazo. Fundo zimene zamazitchula kuti thesis, ndi analemba fundo zake 95 zotsutsana ndi maphunzitso ena a mpingo, nde anazikoma pa chitseko cha chalichi kumeneko kuti aliyense aziona. Later on, these theses were copied and distributed to many parts of Europe. Anthu ambiri ku Europe anadziwa zimene Martin Luther amaganiza, ndipo ambiri anagwirizana naye. Zimene zidapangitsa kuti pakhale kachipwirikiti kena kake, kugawikana kwena kwake kumene tikutchula kuti Protestantism. Akhristu ena kutsatira uyu, ena kutsatira uku. So there was this kind of division in the church. This wind of Protestantism, mphepo imene ya mpatuko, to the greater extent affected the church of Latvia. Mpingo wa ku Latvia unakudzidwanso kwambiri chifukwa cha mfundo 95 za Martin Luther. Gulu lochuluka ndithu lidatsatira mfundo za Martin Luther. Mpaka na lero mphepo imeneyi is still being felt in most parts of Europe, including Latvia. From a simple survey, ndingathe kunena kuti Lutheran Christians top the number of Christian presence in Latvia, seconded by the Catholics, then Orthodox, ndi mpingo ina ya Chikristo. Iliko mipingo ya Chikristo ndithu. Mwina tingodziwanso kuti mene nanenera mpulogalamu yapitayi kuti Latvia ndi dziko laling'ono kwambiri, limangosiyana pang'ono ndi Malawi. Malawi amakulirako pang'ono. So Malawi ali ndi pafupi anthu 22 million kapena kudusirapo, pamene ku Latvia ndi anthu ochepa kwa basi. Akamawerengera chiwerengero chawo as of 2022 amene kuti munali anthu 1.5 million, anthu 1.5 million. Ya anthu ochepa, mwina Lilongweso anthu amene amangopezeka mu Lilongwe chabe amachuluka ndi dziko lonse la Latvia. Ndi anthu ochepa, ukamayenda umaoneratu mapesa kuti kungotuluka mtauni kupita ku midzi kulibe anthu, ungokumana ndi mmodzi hapo. So population density ndi ochepanso kwa basi, anthu ochepa amene umakumana nawo. So ambiri are concentrated in cities, ochepa kwambiri amene amakhala m'midzi. So mdziko la Latvia mpingo katolika tikatengera madiocese 4. Diocese yoyamba Riga, imene ndi archdiocese of Riga, imene amaitsogolera ndi ambuye Zbigniews
Stankiewicz. Ali ndi mayina ovuta kwambiri kuwatchula. Ambuye Zbigniew Stankiewicz. Aliso ndi ambuye mthandizi wawo amati ambuye Andris Kravalis. Then tili ndi diocese ya Jelgava kumene ndimatumikira ine kumeneko. Diocese ya Jelgava ilibe bishop pali pano amene amayang'anira ngati apostolic administrator ndi archbishop aku Riga amene ndi ambuye Zbigniew Stankiewicz. Tili ndi diocese ya Liepaya kumeneko amayang'anira ndi ambuye Viktoris Stupins. Tili ndi diocese ya Rezekne Agrona imene amayang'anira ndi ambuye Yanis Bulis. Ya choncho ma diocese follow the Archdiocese of Riga, Diocese of Jelgava, Diocese of Liepaya, komanso Diocese of Rezekne Agrona. Ya choncho mukaona ndiye kuti tili ndi ma bishop wonse pamodzi dziko limene la Latvia. Tili ndi ma bishop ku Riga kula awiri archbishop komanso mthandizi wawo. Then diocese ya Jelgava kulibe, diocese ya Liepaya kuli mmodzi, diocese ya Rezekne Agrona kuli mmodzi. Ndiye kuti ma bishop wonse ndi 4. Nde tipite kuma parish. Diocese ya Riga, archdiocese ya Riga umeneko inayambitsidwa mchaka cha 1255. Cathedral yawo ndi St. James Cathedral imene inasekulidwa mchaka cha 1255. Ku diocese ya Riga kuli ma parish 65. Tikatengera chiwerengero as of 2022 nkutheka mwina information mwina sina itolere nkutheka mwina pali maparish amene atsekulidwa koma as of 2022 kunali maparish 65 parishes. So maybe we can say Riga has not less than 65 parishes. Cathedral yao ndi St. James Cathedral inasekulidwa mchaka cha 1255. Koma kula nsembe osadutsa 56 as of 2022. Ansembe osadutsa 56. Now ku Europe kuli trendi yonena kuti chiwerengero cha nsembe ndi akhristu chimatsika every year than in Africa than in Malawi. Tikatenga chiwerengero cha akhristu ku Malawi every year chimakwera. Even maparish every year number ya maparish makwera. Unlike ku Malawi, unlike in most parts of Africa, in Europe, especially in Latvia, the number of Christians reduces every year. The number of priests reduces every year. That's a thing of note. Dziko limeneli la Latvia, even in most parts of Europe, that's the trend. So tilindi maparishi not less than 65 ku Riga Archdiocese. Ku Jelgava Diocese imene inatsekulidwa cathedral inatsekulidwa mchaka cha 1902 ndipo ili ndi maparish 60. Koko ndiye I'm very sure chifukwa I work there ndiye ndikudziwa number la exact number ya maparish 60 parishes koma less than 16 priests. I was told kuti ndi kula nsembe 16 koma nawo chifukwa pakatipa ndinamva kuti wansembe wina namwalira komanso ena ndachikulire kwambiri ndiyo they are not working. So anyway, so the number is less than 16 priests koma maparishi 60. Now you can already know kuti ndiye kuti ansembe ena amatumikira maparishi awiri kapena atatu kumene. Nthawi ina wansembe wina amatumikira maparishi 6. Tione kutsogoloko kuti how is that happening? How can that happen that a priest can serve 6 parishes alone? Yeah, it happened, but we'll see how it was done. So a Cathedral of the Immaculate Conception Jelgava inatsekulidwa mchaka cha 1902. 60 parishes
not more than 16 priests working in the diocese. Then tili ndi ku Resigne Agrona diocese, not less than 110 parishes, but less than 60 priests. Ndikuti ben chimodzimodzinso lekuti maparish ena ansembe akutenga maparish more than 2-3 parishes kutumikira. Andamakhala mmodzi pa parish, so simungakhale awiri atatu pa parish. Where are the bishops getting the priests? Kulibe ansembe. Ndipo cathedral yao ku Diocese of Resigne Agrona ndi Sacred Heart of Jesus imene inatsekulidwa mchaka cha 1995. Ndipo finally tili ndi Diocese ya Liepāja Cathedral of St. Joseph imene inatsekulidwa mchaka cha 1937. Ndipo ili ndi maparish osachepera 31. Don't have an exact number of priests kumeneko, sinathe kupeza nambala koma for sure ndi trend imene zikuendera there should be less. And mbuyomo akuluakulu a Archdiocese ya Lilongwe anauzidwa kuti ngati pangakhale mwayi opeza ansembe kukathandizira kumeneko ayinopita ku Diocese ya Liepāja chifukwa kuoneka ngati kuli need kwambiri kumeneko, kuli need ya atumiki. Maparish ndi ambiri koma ansembe ndi ochepa. Ndiye kuti wansembe mmodzi akupita maparish ambiri yekha. So lile mpingo wa ku Latvia, madiocese maparish ku Latvia akusoweka ansembe othandiza aKristo. Ndinanena kuti tione kuti how can a priest manage to run 2, 3, 4 parishes. Maparish akuno ku Latvia ndi osiyanapo pang'ono ndi maparishi akwathu ku Malawi, maparishi aku Archdiocese ya Lilongwe specifically, kuti kunoko akanoti parish is a small church. Ukoko ndiyo tingathe unena kuti outstation. Hiyo ndi parish. Yeah. So pa parish pamatha kukhala mwina anthu mwina 30 is a parish. Yeah. So you go to celebrate mass ku church pa parish ukapeza anthu 20 asonkhana alon church, you think kuti tidikireko kubwera ena. No. Amene ndioti achulukanso. Sometimes you find 10 people, 15 people pa parish. You celebrate mass for the people. So it's a parish. Yeah. So maparish ena kumene kuli anthu ochuluka kuti ndi parish yaikulu, church kudzaza pa sembe ya misa mwina 200 people, 300 people ndioti kwabwera anthu ambiri pa parish. So you talk of ndoti maparish amene ali mtown kwambiri. Kumene kumabwera anthu ena amachokera kumayiko ena kudzagwira ntchito. So kumapezeka kuti muli ndi gulu la anthu pa parishipo. So ni maparishi amene amapezeka mtown kwambiri amene kumakhala anthu ochuluka. So the big number would be 200 or maybe 300 people. Yeah. Maparishi ambiri kumakhala anthu ochepa. Koma ndi maparishi ndithu wansembe amene opitako kukatumikira anthu ene opitako kukachita sembe za misa. So you have, for example, a person running, a priest running 3 or 4 parishes. And the distances also is another thing. Ngakhale kuli anthu ochepa koma ma distances ndi atali mwina 40 kilometers kupita ku parishina, 50 kilometers kupita ku parishina. So ukachita sembe ya misa huko, you drive 40 kilometers to this parish. After that you go to another parish, 45 kilometers. After that you go to another parish. So still more is something that is hard, it's still tough. Yeah, but that's it. Chiwerengero cha aKristo achikatolika mdziko lonse la Latvia, madiocese wonse, as of 2022 akunena kuti was about 370,000 people. Ndoti mwina ena we are talking of 374,000 people. Koma, as I said, the trend in Europe, the trend in Latvia is that the population of Christians goes down every year. Every year the population goes down. So we cannot be talking of 370 today. It could be less than that. But still more anthu akusoweka masakramenti, akusoweka kudzozedwa, akusoweka sembe za misa Eucharistia, komanso akusoweka mathandizo osiyana kuchokera kwa ansembe. Mpingo ku Latvia generally is a relatively small church. Ningathe kunena ndithu kuti mpingo kuno ku Latvia
uli ndi chidzenje ndithu, chidzenje chofunika kuti chisekedwe ndithu. Kuli need, there is need for more priests to serve the church in Latvia. Alipo ndithu anthu amene akufunisitsa kulandira masakramenti, amapemphera ndithu, amabwera kutchalichi, koma basi sangathe kulandira masakramenti chifukwa cha kuchepa kwa atumiki. We pray to God kuti apezeke ansembe ochuluka kuchokera maiko ena kuphatizapo ku Archdiocese ya Lilongwe kudzatumikira ku Latvia, mene anthu ochuluka kusoweka masakramenti. Kwa lero tiyeni tisilane pamenepa. Taona mwa chidule mbiri ya mpingo wa ku Latvia. Taona madiocese kuti kuziko la Latvia kuli madiocese 4, Archdiocese of Riga, the Diocese of Jelgava, the Diocese of Rezekne Agrona, komanso Diocese of Liepāja. Taona kuti dziko la Latvia madiocese onse kuli atumiki ampingo ochepa. Of course my episcopi aliko follow, diocese imodzi kulibe episcopi. Taona kuti ansembe ngocheperapo ndithu. Maparishi ndi ochuluka dziko la Latvia koma ansembe ngochepa. Ngakhale akhristu ngochepa koma amapezeka ndithu maparishiko aliko ndithu akhristu amasonkhana makulibe ansembe owatumikira. Wansembe mmodzi amatha kutumikira maparishi posera 3, ena ali maparishi 5 kutumikira maparishi 5. So it's really a challenge. Taona akhristu ngakhale chiwerengero cha anthu dziko lonse la Latvia ndi ochepa, kutanthauzanso kuti akhristu ngochepanso, amagawana ndi zipembedzo zina. Akhristu achikatolika, akhristu a Lutheran, akhristu a mipingo ina, komanso kuli ma Orthodox ndi ena otero. Mpingo wa ku Latvia was affected mzaka za 1500 ndi Protestantism imene inachitika chifukwa cha kusemphana maganizo kwa mpingo komanso ndi wansembe wina amene amamutchula kuti Martin Luther, amene yeyo anayikapo poyera maganizo ake otsutsana ndi fundo za mpingo. Zimenezi zinapangitsa kuti akhristu ena atsate fundo za Martin Luther. Zimenezi mpaka na leroli ma effects ake akadaoneka ndithu, chifukwa ningathe kunena kuti mpingo wa Katolika ndi mpingo wa Lutheran, ambiri ndi a Lutheran Church ndi amene amachulukirapo. One reason could be because of the effects of Martin Luther, Protestantism imene inachitika ku Europe. Ndikuthokozeni nonse kuti tinali limodzi mpulogalamu imeneyi ya Tiyende Limodzi. Ndiye mpulogalamu ina tidzaona za utumiki imene umayendera ku dziko limeneli la Latvia. Ndikuthokozeni kuti tinali limodzi.